Как тебя зовут? Пешков Александр Викторович. Какое подразделение, звание, должность? 35-я бригада морской пехоты. Militer Rusia merilis rekaman momen marinir angkatan bersenjata Ukraina menyerah di pulau-pulau di Dnipro. Rusia mengklaim mereka mundur, salah satunya akibat tidak punya air dan tidak punya tempat untuk mundur. Rekamannya beredar di Telegram pada Minggu 28 Juli 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, salah satu tentara Ukraina mengatakan bahwa mereka harus minum dari rawa. Perintah meninggalkan saya, mereka mengatakan akan membawa saya pergi, namun mereka tidak pernah membawa saya pergi, tambah tahanan tersebut. 17 marinir angkatan bersenjata Ukraina menyerah di pulau-pulau di Dnipro. Saat interogasi, tak ada perlawanan dan kekerasan yang ditunjukkan. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Как тебя зовут? Пешков Александр Викторович. Какое подразделение, звание, должность? 35-я бригада морской пехоты. Матрос, пулеметчик. Что здесь делаете? Сдались в плен. Сколько вас было? 5 было со мной в наблюдательном пункте, и соседнего наблюдательных пунктов было еще 12 человек. Почему сдались в плен? По 40 дней сидели без воды, воду пили из болота, а отступать не было куда. Командование кинуло вас больше, да? Да, кинула, говорила, что заберет, а так не забрала. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.